Күндэйи нэһилиэгэ тыа хаһаайыстыбатын субсидиянан номнуо 28 эдэр ыалы дьиэлээтэ. Бу кэннибэр үс дьиэ, ол онно биир дьиэ уонна ол онно икки эдэр ыаллар тутта сылдьаллар. Ханна да ый саҥа дьиэ, көрүөххэ олус үчүгэй. Күндээҕи быйыл 16 ыал саҥа дьиэ туттан киирэллэр. Иккитэ тыа хаһаайыстыбатын субсидиятын көмөтүнэн тутуннулар. Онтон биирдэстэрэ Елисеевтар дьиэ кэргэттэрэ. Күндэйини олус сөбүлээтим. Олус үчүгэй дьоннордоохтор. Биһи былаана бу тыа хаһаайыстыбатынан тыа хаһаайыстыбатын субсидиятынан туһанаммыт быйыл бу дьиэбитин туттан дьэ бу тас үлэтэ барда. Билигин ис үлэтэ хаалла. Онтон дьол кэннэ хаҥа дьыл иннинэ дьиэбитигэр киирбит буолла. Тыа хаһаайыстыбатын субсидиятын тосхоло олоххо киириэҕиттэн бу нэһилиэккэ номнуо 28 ыал бу көмөннөн туһаммыт. Еремеевтар дьиэ кэргэттэрэ улуус тыа хаһаайыстыбатын сайыннара сылдьар ыаллар. Ыал аҕа баһылыга кооператив үлэһитэ, онтон кийиит кыыс бэтэринээр. Бу көмөҕө махталлара муҥура суох. Бу октябрь ортотугар киириэхтээхпит. Билигин ото улахан күүстээх үлэбит туохпут хаалла. Септик хаһыыта уонна санузелбыт турда даҕаны киирэбит. Дьол дьаһаныбын. Бу 2012 сыллаахха күндэйэ көһөн кэлбиппит. Оны кэлбиттигэр эдэр специалистарга диэн администрация дьиэтигэр анаабыттара уопсай. Ол онно олоробут. Онтон бу дьиэбитигэр көһөн киирээри туруна сылдьабыт. Былырыын күндэйэлэр уонча гараж туттуу буоллахтарына, быйыл 16 дьиэни туттан үөрдэллэр, диэн дьаһалта үлэһиттэрэ кэпсииллэр. Уопсайынан нэһилиэк эргэ дьиэлэрэ саҥа дьиэннэн солбуллалларыгар анал үлэ барар. Эргэ дьиэлэрбитин, уулуссаларбытын дьоннору кытта сүбэлэһэн, кэпсэтэн, докумуоннарын оҥорсоммут эргэ дьиэ уһаайбалары дьоннорго, саҥа дьоннорго, эдэр ыалларга, бэйэлэрин аймахтарыгар бэрдэрэммит уулуссаларбытын чөлүгэр түһэрэн, бөһүөлэкпит ортото хаҥаттан хаҥа дьиэннэн кэркиэрин ситиһэн, былааннаан ситиһэ сатыыбыт. Дьэ ити курдук, Саҥа дьылга диэри күндэйэлэр күннэтэ дьиэ малааһынын тэрийиэхтэрэ турдаҕа. Бэртээхэй малааһыны, сылаас дьиэни. Мария Кобелян, Ардемий Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.